بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تستركم يا أهل الظاهر ويا طلبة الباطن يا أهل النور. ولو تذكر المصلي قبل انتصابه عاد للتشهد. Masuk Sulaiman. Ya, Ibrahim. Wah, Ibrahim. Kurang apa lagi kamu, kurang apa lagi? Ibrahim ada di sini, ya lah. Nah. Seandainya ingat orang nang sembahyang bahwa ia sebelum berdiri, sebelum intisabi, sebelum berdiri itu nah, sebelum cagat, kaingatan inya tasyahud balum, tapi Allahu Akbar, belum cagat lagi pundaknya itu. Nah, عاد للتشهد, boleh ia kembali, sunat hukumnya kan, للتشهد, untuk tasyahud, baca tasyahud, beduduk, jangan sarangkak-rangkak ya, at-tahiyatul barakatuh, ya sah haja mulai. Kan tasyahud itu dalam keadaan sunat membaca dan sunat lagi dibaca dalam keadaan duduk tasyahud. Jangan dikarasi, nyatakanlah. عاد للتشهد الذي نسيه, nang sudah ia itu tasyahud, ia kelupaan, kada ingat. Apa semalam? Oh, bekiauan seruan. Jadi jar Haji Ijai, minta maaf jar, handak tangah hari tu kepala sakit, guring, taguringan nih. Nah, besok kada ingat lagi jarnya sampai acara, ayo kada apa, guring, ya kan? Jangankan saruan, sembahyang haja, kada kena taklif hukum, badan guring. Selama jangan taati, ya kan? Nah. Guring kaya apa? لأنه لم يتلبس بغرض, karena inya kada, يتلبس tu apa? Kada berpakaian dengan kesengajaan, dengan maksud. بفرض tu dengan fardu lah. Karena inya belum masuk kepada yang fardu. Kalau inya berdiri kan qiyam, itu fardu kada? Fardu lah. Fardu. Maka mengulang yang sunat sementara sudah masuk ke dalam yang gawian fardu, maka hukumnya apa? Batal sembahyangnya. ويسجد, dan kalaunya rukunnya rukun fi'li, ya kan? Kalau rukun qauli boleh-boleh aja lah. Itu pun bacahan jua semua. ويسجد, dan sunat lagi ia sujud sahwi, إن كان صار إلى القيام أقرب. Jikalau ia bangkit nang قبل الانتصاب, sebelum cagat berdiri tadi, bebulik inya ke tasyahud. Nah, berdirinya itu أقرب إلى القيام. Dekat banar, parak banar berdiri, parak berdiri sudah. Nah, cuman belum cagat banar pundak belakang itu. Nah, bebulik inya duduk tasyahud dan kena sujud sahwi. Kalau لتغييره نظم الصلاة, karena inya sudah masuk kepada merubah nazam sembahyang, بما فعله, dengan apa nang dia kerjakan, bebulik tadi. Nah, بخلاف ما إذا كان إلى القعود أقرب. Lain halnya apabila ia kelupaan tasyahud dan ia handak bangkit ke rakaat ketiga, tapi bangkitnya tu kada jauh, dekat haja, malah-malah dekat lawan duduk tu tadi, hanyar betungging ni mai, hanyar betungging sidin. Nah, itu kada disunatkan sujud sahwi. أو كانت, atau inya, nah, apa tu? Apa jadinya? نسيت، نسيته. Apa? Ba. أو كانت نسبته إليهما على السواء. Nah, atau lagi lah, ia itu mana tadi? Masjud in kana syara ilal qiyam minhu ilal qu'ud li nadhmi shalah bima fa'alahu bi khilafi idza kana ilal qu'ud aqrab au kanat nisbatuhu ilaihima, atau nisbah keduanya badiri lawan baduduk ala sawa, atas sama, kada disunatkan jua sujud sahwi. Nah, sujud sahwi. Fala yasjud, maka kada sujud sahwi. Liqillati ma fa'ala hina idzin, karena ia sedikit nang ia kerjakan ketika itu. Gawiannya tu nah kada langsung mencolok banar. Walau nahadha amdan min ghairi tasyahhudin fa'ada batalat. Nah, ini kasus kedua pulang. Masih dalam kasusnya ini orang kelupaan sembahyang, kelupaan tasyahud, kelupaan tasyahud. Allah, makmum ujangan, subhanallah, subhanallah, ya. La ilaha illallah, masih pulang. Allahu Akbar, ya. Nah, itu. Kabur-kabur lah. Kabur-kabur, Allah Akbar, Allah Akbar, ya, subhanallah, subhanallah, zikir nih orang. Ya lah. Nah, itu hakunnya tuh nahadha, turun amdan, basanghaja. Tapi turunnya tadi memprank makmum min ghairi tasyahudin, aku kada tasyahud jarnya. Nah, tadi maambil HP kah, kacamata kah, gugur saja deh. Buatnya naik pulang, batalat shalatuhu, batal sembahyangnya. Kenapa? Menambah gerak kan, berapa kali gerak tuh. Nah. Mengulikakan si makmum. Apa memang abut di makmum? Prank aja. Habis. Nah, batalat shalatuhu in kana fi ma nahadha ilal qiyam aqrab. Jikalau pada ia nang turun tadi sampai ia kepada berdiri lebih hampir. Nah. Minal qu'ud, daripada baduduk, artinya lebih hampir badiri ketimbang baduduk. Bi khilafi ma idza kana ilal qu'udi aqrab. Nah, kecuali inya pas handak badiri tadi mah teh kada jauh, imbah baduduk itu kada jauh badiri. Pas maksudnya turun inya. Nah, turun. Imbah itu kada jadi, kada tahiyat, atau sakalinya sunat ja ininya. Tarus dia badiri. Fala tabtulu shalatuhu, kada batal sembahyangnya. Au kanat nisbatuhu ilaihima ala sawa, atau sama-sama tengah-tengah antara duduk lawan badiri sama, turun, kada jadi inya tasyahud, maka apa batal? Lam tabtul, kada batal jua. Tetek. Wa syamala suratain qaulu Raudhah ka asliha wa in ada qabla ma sara ilal qiyam aqrab. Nah, jadi mencakupkan, memuat oleh akan dua ini, suratain, dua bentuk ini, oleh kalam ucapan daripada Imam Nawawi dalam Raudhah seperti asalnya. Kita Nawawi aja kan. In ada, jikalau inya kembali itu qabla ma sara ilal qiyam aqrab. Sebelum ia itu badiri itu parak, cagat banar badiri. Nah, parak aja lagi badiri dah, babulik turun. Nah, itu nang batal, itu mengandung keduanya kasusnya. Nah, walau nasiya qunutan fadzakara fi sujudihi lam yu'id lah. Seandainya habis, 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 habis tadi. Tasahud. Ini lupa kunut pulang. Ini paling rancak sudah ini. Seandainya seseorang lupa akan bakunut, nah, lupa bakunut, fadzakarahu fi sujudihi, sudah sujud pertama, hanyar ingatnya kunut, astagfir, ya. Astagfirullah, astagfir, ya. Astagfirullah, aku ini kunut tertinggal. Kaya apa? Babulik kah? Lam yu'id lah. Jangan mengulang. Karena apa? Karena ini sudah talabus bifardin. Karena sudah masuk dalam nazam fardu sembahyang, yaitu sujud. Kalau berpaling untuk nang sunat, apa? Batal. Nah. Au qablahu, atau qabla sujud. Nah, ini fadzakarahu qabla sujudihi. Nah, astagfir inya. Nah, ibas sami'allahu liman hamidah. Allah, handak turun. Handak turun, Allah, astagfir. Atau makmum, subhanallah, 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 iyalah. Nah, ini kaya apa hukumnya nih? Belum sujud lagi, belum sujud. Nah, mana teh? Ada, nah, sunat atau boleh inya kembali li adami talabbus bih, karena ia belum masuk kepada fardu atau belum masuk kepada sujudnya. Bebulik bisa, jangan dirasakan sangat hangap-hangapnya. Allahumma hadina fiman hadait, ya. Nah, itu, aduh. Wala yasjud. Nah, apa nih? Wa yasjudu lis-sahwi in balagha haddar ruku'. Dan ia apabila handak berturun sujud, turunnya itu sampai batas rukuk. Kayak apa batas rukuk? Tangan kita ini mampu mencapai lintuhut lutut kita. Itu sampai kepada batas rukuk sudah. Turun sampai situ sudah. Seandainya inya maandak tangan tuh sampai ke lintuhut. Nah, apalagi lebih. Yang penting belum masuk kepada sujud. Maka kaina inya kembali mengulang berdiri ke kunut, kembali ke kunut, dan inya kaina sunat sujud sahwi. Gitu. Makanya dibaca anunya, kunutnya iya. Nang kalau tadi kan sempat kelupaan. Kata. Wa sajada in balagha haddar ruku' fi hawiyihi li ziyadatihi, apa tuh? Rukuban, rukuban kah? Ro kah? Rukuban. Ditunduk lah. Bi khilafi ma idza lam yablugh, nah, berbeda kelakuannya, halnya apabila ia belum sampai batas rukuk, lam yasjud. Fala yasjud, maka fala yasjudu, kada perlu sujud. Hanya Allah, hanya betunduk. Seandainya betunduk tuh tangannya diendaknya ke lingkung kada sampai menjangkau, nah belum batas rukuk lagi itu. Bebulik ya berdiri, kada perlu sujud sahwi. Kebanyakannya kita, tapi sunat aja pang, kita kada bersujud sahwi, Pak. Kebanyakannya kita ini sujud sahwi ini apabila tinggal belalu kunutnya. Nah, tinggal belalu, belalu belajur. Walau syakka fi tarki ba'din sajada aw irtikabi nahyin fala. Nah, kayak itu Minhaj ini. Seandainya ragu-ragu si musalli dalam meninggalkan ba'din bil makna as-sabiq kal qunut, sunat ab'ad tertinggal. Tertinggal kunut kah? Ragu-ragu di dalam kunut tuh salawat kan ada. Tertinggal salawatnya di dalam kunut. Nah, sajada, sujud sahwi orang itu, li annal asla adamu fi'lihi, karena ambil hukum asal, asal ketiadaan menggawi. Kan belum bakunut nih, pertanyaan sudah bakunut kah belum kah? Sudah kah belum? Berarti belum asalnya. Nah, sama sudah baudu kah belum? Sudah baudu belum? Berarti asalnya belum baudu, ambil asal ya itu. Batal kah kada kah? Batal kah? Berarti itu sudah baudu lah. Cuman pertanyaan suci seorang nih, mendatang keraguan itu nang di itu mendatang hadas kah kada kah? Batal kah kada kah? Berarti kada batal. Banu, sudah, tak mayar ribuk, tidak mayar ribuk. Wah, pakai dalil aja. Lalu dikacaknya bendanya. Wah, batal pokoknya. Ya, bujur dulu. Ya, emang benda seorang, maksudnya benda kawan. Benda kawan. Memang ya, aku nak membatalkan gunanya. Mana punya baik benda kawan? Ya. Nah, au atau ulang, lau syakka, ia ragu-ragu, fi tarki, ai fi irtikabi nahyin, dalam mengerjakan nahyin yang dilarang. Manhiyin yujbaru bisujud, yang ditambal dengan sujud, kalau nya tagawi nih, ditambal lawan sujud sahwi, tapi kada besarnya, ka kalamin qalilin nasyan, seperti orang berucap nang bepander sedikit dalam keadaan lupa. Itu kan kalau inya dalam keadaan lupa bepander berarti tetambah deh. Ya lah, manggawi manhi, maka kaina di akhir sunat sujud sahwi. Masalahnya dia ragu. Aku tadi ada taucap tapandir, kenapa kah? Adakah sudah kadada kah? Adakah kadada? Fala yasjud, kada sujud jua. Li anal asla al adam. Ya, li anal asla adamu irtikabih, kada mengerjakan lah itu. Walau syakka hal, apa tu? Hal sahwuhu bil awwal am bis tsani sajada litayaqquni muqtadihi. Walau syakka fi tarki mandubin fil jumlah fala yasjud li annal matruk qad la yaqtadihi, yaqtadi sujud. Apa? Lalu walau syakka, atau syakka, seandainya ragu-ragu seseorang, apakah lupanya seseorang tu bil awal au bisani? Nang awal kah nang kadua kah? Maka sujudlah ia karena ia yakin muqtadihi, tuntutannya. Inya ni yakin lupa, yakin kelupaan. Lah, yakin lupa, cuman kada tahu nang awal kah, nang kadua, nang pertama kah. Cuman lupanya pasti. Nah, sunat sujud sahwi. Kenapa? Karena litayaqquni muqtadih, karena inya yakin di situ ada tuntutan. Ia yakin meninggalkan sujud, apa? Meninggalkan keragu-raguan, cuman nang kada tahu tu apanya. Nang pertama kah, nang kedua kah? Napa ini kasusnya, yo? Al awal asani ini. Adalah. Jadilah. Nah, cuman ni yakin dasar ada tertinggal nih, ada tertinggal. Ada tertinggal ya lah. Walau syakka fi tarki mandubin, alamunnya inya ragu-ragu lagi dalam meninggalkan yang sunnah. Aku ti tatinggal kah nang sunnah? Fil jumlah, secara keseluruhan. Aku ti asa ada tatinggal gawian sunnah nah, gitu aja. Cuma lain kunut pang lah. La yasjud, maka ia kada sujud. Li'annal matruk, karena segala sunnah yang ditinggalkan itu qad la yaqtadi, ada sebagian terkadang kada menuntut sujud sahwi. Nah, tatinggal surah. Ya kan? Tatinggal surah. Surah kita sujud sahwi. Kada pula. Walau saha, seandainya seseorang lupa, wa syakka, dan ragu-ragu, hal sajada au la, fal yasjud. Seandainya orang lupa, lupa apa? Minha ma yujbaru bisujud, dengan sunnah nang dapat ditambal dengan sujud sahwi. Kunut lawan tahiyat, atau berdiri di dalam kunut, atau salawat di dalam kunut, atau salawat dalam tahiyat, atau duduk dalam tahiyat. Nah, itu. Nah, itu kan kelupaan ditambal ada sujud sahwi. Wa syakka, dan inya ragu-ragu, hal sajada au la, apakah sujud aku ni atau kada? Sujud kah perlu kada kah? Fal yasjud, sedangkan sujud di al-asal ada sujud. Sudahkah sujud aku belum kah? Sudahkah sujud sahwi belum kah? Maka nang asalnya adalah ada sujud, berarti silakan bersujud. Walau syakka ay taraddada, tapanun aja lah. Seandainya seseorang ragu-ragu, ashalla salasan am arba'an. Apakah seseorang itu sembahyang tiga rakaat atau empat rakaat? Tiga kah sudah, empat kah? Ini biasanya nang apa pikiran mana handak bededes-dedes, terus dedes. Tiga kah, empat kah? Tiga kah, empat? Apa? Ata birokaatin, tambah sarakaat. Tiga, empat, tiga, empat. Nang yakin apa? Yakin tiga. Cuman nang ikam ragukan itu biasanya empat kah sudah belum lah. Nah, al yakin la yuzal. Yakin itu tidak bisa dihilangkan bisyak, dengan kalau-kalau. Kalau empat, kalau empat, kada kawa. Ambil nang yakin tiga. Nah, jadi nang ragu ni fatrukil syak, tinggalkan nang ragu, yaitu empat. Jadi berapa bebas? Tiga. Berapa nambahi? Ata birokaatin, tambahi sarakaat. Nah, tinggalkan fatrukil asyakka, tinggalkan nang ragu, ata birokaatin. Lianna al asla, karena hukum asal, adamu fi'liha, ketiadaan menggawi itu rakaat. Wa yasjud, wa sajada, dan ia sujud sahwi. Litaraddudi fi ziyadati, karena ragu-ragu dalam menambahinya sarakaat. Kalau udah pasti, bisa pasti, ah, ketigaannya ini dia, kada ada ragu ngarannya, sudah tambahi sarakaat ai. Kada perlu sujud sahwi lagi lah. Wala yarji fi fi'lihi ila dhannihi wala ila qawli ghairihi. Jangan lagi inya peduli pada perbuatannya itu kepada sangkaannya atau sangkaan orang lain. Ah, ikam jarnya dasar ampat sudah bebujuran. Ah, jangan dipedulikan lagi. Tarusakan itu biasa. Nah, Lalu jadinya apa? Lima rakaat. Nah. Wa in kana jami'an katsiran. Nah, sekalipun berataannya itu jam'an kah, perkumpulannya kasiran banyak. Wal aslu fi dzalika hadisu Muslim, "Idza syakka ahadukum fi shalatihi falam yadri ashalla tsalatsan am arba'an falyatrahi syak," ya lah, yatruk atau tinggalkan nang ragu, wal yabna, hendaklah ia membentuk, membangun, ala mastaiqan, atas apa nang ia yakini, tsumma yasjudu sajdatain qabla yaslam. Kemudian ia sujud dua rakaat, dua kali sujud sahwi sebelum ia salam. Fa in kana shalla khamsan, seandainya inya sembahyangnya memang lima, apa tuh? Syufi'na lahu shalatuh, maka dianggap genap baginya akan sembahyangnya. Raddatha, apa tuh? Raddatha as-sajdatani, mengembalikan akan itu rakaat tadi oleh dua kali sujud, ila arba, menjadi empat. Nah, jadi si sujud sahwi tadi, betul, itu mamburiakan nang tadinya lima menjadi empat. Nah, jadi pertanyaan inilah, Abdi ai, lawas sudah kok. Kan dulu kan ada zaman CCTV, ya kan? CCTV. Nih, tiga kah basai sembahyang, ampat kah? Tiga kah, ampat kah? Ujar guru, nah, jangan ujar guru, ujar guru, ikam bakaji beilmu tu jangan ujar guru-guru lagi. Ada demi nang kaya itu. Ujar guru, ujar abah guru, ujar kai guru, apa nang kaya itu? Ikam sudah bakaji kitab tu langsung aja ilmi, ilmu, ilmiah, ilmunya ikam sampaiakan. Ilmunya lah, ya ujar guru, ujar guru lagi. Ikam coba aja diskusi, ujar guru, ujar guru. Kada ada data nang parit, suruh bulik, bulik ikam situ jua. Dikit-dikit ujar guru, ujar guru. Ini lain forum ujar guru, ujar guru. Tiga kah, ampat kah? Tiga kah, ampat kah? Nah, lalu nang ikam kaji lawan guru, nah, ilmiah kan kita. Nah, ikam ketahui dari guru ikam, al yakin la yuzal bisyak, ambil nang yakin, yaitu tiga. Berarti al aslu al adamu fi'lih, katiada manggawi. Jadi tambahi kena sarakaat. Surang kena di belakang tambah sujud sahwi. Jadi tambah tiga jadi ampat. Tuntung salam ni mai. Atau setelah salam tu ada urang madahi, ikam ja sudah ampat, ikam jadi lima. Nah. Atau ikam cek CCTV. Ada sudah empat sakali nah. Tatambahi sarakaat, maka jadi lima. Kan di dalam ibadah, di dalam ibadah, syarat sah tidaknya ibadah itu harus berkesesuaian antara dua faktor. Zannul mukallaf lawan nafsul amarah. Zan, anggapan ikam. Anggapan ikam tu apa? Zan ikam. Zan ikam tu asa tiga, asa tiga, asa tiga, ya. Tambahi sarakaat jadi ampat. Anggapan ikam. Ternyata nafsul amarahnya lima. CCTV lima. Orang mamadahakan lima. Ada sesuai ini. Sah lah sembahyang kita itu? Kan kada sah. Kada sah, kada sesuai nafsul amar lawan zannul mukallaf. Kada sah ibadah kita itu. Ngapa haja tu ada ibadah-ibadah itu syaratnya dua, nafsul amar lawan zannul mukallaf. Kecuali uqud, akad. Itu cukup nafsul amar. Nah, tapi kenyataannya di fikih, ini di hadis nih, ya kan? Tiga ambil empat, tiga ambil empat, tiga ambil empat. Bila yakin tiga, buang keraguan nang sarakaat tadi. Ambil tiga, buang nang ampat, tambahi sarakaat. Walaupun kenyataannya itu lima, maka dihukumkan genap karena ada sujud sahwi nang ampat dua rakaat, apa, dua kali sujud sahwi ini mamburiakan nang lima jadi ampat. Nah, itu alasan dalil nakli. Nah, nakli, nakal dari hadisnya. Nah, kalau alasan ilmiah secara akal, secara akliyah ilmiah ya lah, itu lawas aku terdapat gitu gini, mana gini nih. Jadi, Abdi ai, ngapa aja ku ni, ngapa, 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 ngapa jawabannya. Sakali dapat ini nah, dalami anah wara, dalami anah. Cuman kasusnya lain ini, cuman kaidah aja, kaidah umum bisa diterapkan kepada kasus ini. Kasusnya ini, kan dari kita ya, tiga yakin, empat ragu, ya kan? Di situ ada fal yatrahis syak. Tinggalkan satu riwayat lain, aku ada membaca fal ya, apa, fatrukis syak. Maka hendaklah tinggalkan nang ragu-ragu. Berarti ambil nang yakin. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. اليقين لا يزال بالشك، الشك يزال باليقين. Nah, itu berarti kemudian itu. Jadi ketika kita nang tiga yakin, ampat ragu, buang nang ragu-ragu, ambil nang yakin, yaitu tiga. Nah, jadi ternyata sembahyangnya bisa jadi tambah sarakaat. Kenyataannya dasar ampat sudah, tambahi sarakaat jadi lima. Oh, cuman di saat ikam menambah sarakaat, karena ikam meyakini hanya tiga, nang rakaat keempat itu ragu-ragu. Nah, jadi nang al-masykuk, ragu-ragu itu, Imai, فصار المشكوك عنه معدوما في الحكم. Segala apapun yang masykuk, yang dianggap ragu-ragu, ragu-ragu, صار معدوما في الحكم, dihukumkan ketiadaan pada hukum. Hukum kada mengakui itu. Walaupun CCTV orang mengatakan, apa? Ikam dia sudah empat, sekalinya sudah tatambahi sarakaat lima. Nah, rakaat nang kita lakukan di rakaat keempat itu, walaupun ada realnya, ada fisiknya ikam gawi, tetapi hati ikam ragu, syak, ragu. Nah, ibadah yang masykuk, nang diragu-ragukan, صار معدوما, sama seperti kadada. Secara real ada, tapi kan makdumnya في الحكم, pada satu hukum lah, hukum لا في نفس الأمر. Kalau nafsul amarnya ya ada bendanya, wujudnya jadi empat rakaat. Hukum kada mengakui hem. Jadi nang tadinya tiga atau empat, tiga atau empat, maka dihukumkan tiga. Karena empat tuh dalam keadaan ragu. Nah, di mana aja? Di satu. لأن المشكوك عنه صار معدوما في الحكم. Karena perkara nang dianggap ragu itu hukum kada mengakui, rananya. Hukum kada mengakui. Kada sah secara hukum, kaya apa aja ikam handak membawa. Hukum itu siapa? Ya syar'i, agama. Jadi kada bertentangan dengan agama. Ada, kalau sudah agama aja kada mengakui. Nah, kalau kada mengakui, tambah kada mengakui. Tambah sarakaat. Nah, jadi tambah sarakaat tiga tambah satu jadi empat. Jadi dalam hukum, hukumnya empat rakaat. Secara nafsu amar lima, tapi kada dipandang di situ. Nah, jadi memangnya sudah empat. Mungkin itulah masykuk anhu itu فليطرح الشك. Di situ aja ambilannya hadisnya itu kan, ambil kaidahnya itu diserap daripada hadis فليطرح الشك, maka tinggalkan. Paham? Taguk liur dia yang bilang. Karicupan dulu dia. Kiok, kiok, kiok. Nang ditaguk karing liurnya, Imai. Dulu ayah merantau ada jua handak tang hari belajaran dulu jua, mah kada sanggup aku ih. Handak tang hari. Pesantren berikan setengah 12 lain. Bangsa bilang kujur sampai ini ayah merantau paling 10 menit lagi urang ajan. Duduk kada lawas ajan, mah jua kada sanggup. Sumatannya dulu. Nih. Sampai aku tamat lah, tamat taimbai dulu ngaji lawan siapa tuh orang yang kaya di hilir tuh. Om Aji kah? Om Aji kah? Nah, Om Aji. Aku pinandu ja lagi nah, ingat-ingat. Nah, iya pas waktu kuliah subuh di hilir situ. Asa suah jua urang ini di mana? Oh, kaingatan ayah Amran. والأصح أنه يسجد وإن زال شكه قبل السلام. Pendapat nang paling sahih bahwa seseorang tadi ia harus sujud sahwi, sunat sujud sahwi, apa sekalipun hilang keragu-raguannya sebelum salam. Ah, iya lah, bisa bujur aku nanya, yakin sudah di situ. Hah? Tetap sunat sujud sahwi walaupun sudah datang keyakinan. بأن تذكر أنه رابعة ليفعلها مع التردد ومقابل الأصح لا يعدد. Setuju nah, والأصح أنه يسجد، والله أعلم. Rakungan mah sakit-sakit mah. Adalah rakungan sakit.